Витюкенен эфирга сахасыр информационна бери студия Любовь Гоголева участка. Республикага 17 тынчы гектарда 16 юр баһарын умуллар үлөтө салганар. Проектор документы таңыга он на объекты талыга сүрүн болгомто. Бүгүн Москвага окулиң регионнарга Байкалга инвестиционный проекторга правительство хамгиятым уня болла. Айылга көстүүтүн кеннеттен иккистен төрөбүт керете. Чагылхантан быйгамыт ураты онна кихини долгутар түбөлте. Чурапчылуугун төлөйүгер тагыста. Республикага 17 тынчы гектарда 16 юр баһарын умуллар үлөтө салганар. Мантан 2 баһары үйөһө бүлүгө ондан намыңа төгөрүттүлөр. Халбыт баһардары үйөһө бүлүгө бүлүүгө горнайга намыңа кебейге уусалдан уус маялуустарга умулларлар. Бүгүнкү күндө 15 уюр баһардакпыт уюр фондотугар. 16-905 гектар. Олонтан 2-4 баһары эргетилден турур. 2-705 1 бахар гектар. Обсая бахар умулара ханыгар 205-сеттеки үллі хиджар, онна 4-6 техника. Бағаға ардыға ағалар ан сүрбалта нөмірдәк хемілет үллі хиртта. Кебайге намға, онна усма аяғы үллі абита. Ултымыға кебайге батамайға, онна бұ түбәға намға. Инхенелі ақ ардақ түхен бейіға бейін көмі болла. Бахарына стоновка контролға дұлан тұрыр. Тоқ бар нелектерге, онна экономика объекттергер тоқтаны құттал хоқ. Seven Diamonds компания качествата сох инкассациеттан улахан хорум нюга түбесте. Ол күрді компания үлігіте Василий Савин хитнер бітнен. Казань, Коракка, ювелирна, яңғықтар жар банкаларын кәнеттен 100 миллион солковайттан әлбәқ сыналақ бриллианнардақ чемаданы орбуттар. Сыналақта бары инкассациянан жүріктінар Бринкс тәрілтағы тұттар бұттар ол кәнеттен ору түбелтеті белетенмет. Сақа бірісте бітелерін сайы болын ятынан қолобнай жылы тәрелінне. Вице-премьер Юрий Трутнев уху калинсалаячыларын дойду президентін ұмы инағы яқтырын олықтоғынға. Бірайықтыр документары таңыға онна, әбиектері талыға сүрін болғымталырын тұхайаларғар ңырда. Бүгін Москваға уху калинге регионларға Байкалға инвестиционный бірайықтары олықтур правительство қымғиятын мұняғы болла. Манна уху калинсайдетігар министр Александр Козлов, бары губернатордар Саха Сарин Салалтадыттан Айсен Николаев кытыннылар. Білетен әттеха Владимир Путин ғымы индағы саңа яғыға реккетігінші сүрбетует сыллақ қадері социальный әйге онна экономика балысханлық сайдар соларын ұйбыта. Ол күрді кете бол жоққа демографияны, экономиканы көтеғуі көматыранғаны ағайаты керелер. Манатаха Найсен Николаев Москваға дойду сүрін министрдерін кейін баң бірседәтелін күтті көрісті. Республика тұйын бұп простарын тула кепсетей тағыста халан содолын туара тұйыны ойыр бағардарынан ұқсалақ бұғымайғы режимін бұп простарын бюджет 15 миллиард солковайдақ тейбе чағын сабы онна регионы неке сайдетін тұғынан ұрыттылар. Бүгінгі федеральный кейіні күтті постоянно к себе аспекту ток потенциала, улег потенциала, блин, бу республика по просто Россия президента, Россия премьер-министра, да, она была кому-то агиталлар, около двух мин бу Юрий Петрович Трутнев тен корюстум, Россия президента Дальнего Востока представителем кетта, и тен не бу эмия бу республика бу хайдитун хол просто не жюльестивит, около двух бу социально-экономической хайдитыгар бу миллиард 700 миллион хоккей библиен келле республика бутер он дөсөйти үбүхачыны дөсө кастыты улатнара тухна кепсети барды механа бар биге ол качыны бартын бу кардиологический диспансер туту турыт акпыт онтон кардиологический диспансер билеген бу Россия дороги харыстыбыл министрин Скворцовны кытта биге үлеги тэ хаджабыт биге онна биге гоздуму депутата Данчика Гринен кентевна этүлетүмүгөр бу кардиологический диспансер ми федеральный бюджет күбүлене хеге кирехтэх. Аммалар оттоғыңы бұланы көхарарсыллақтар. Ол күрдік бұйыл аммалуғын бағылығын жағылынан бары қағайыстывалар отыын маңнайғы күніттен сағылан, оққы кейден сағыла аптыра. Бұл ұлқан ұл келен отын үйті көхағына суақ, қағайыстывалар кемегер ұматығынан қатшылан оққыр деді ғастылар. Бұйылғы от қампанияның ұратытынан ұлу сегер күрі қыталар, қыйлақ негелек, отырылуын нұр техника, еккес местеляқ ротырнай, отықсор, үхіс местеляқ, от мұнерлыға. Оның бұланы көхарыға интерес күйірен бүгінгі тұрғынан ұлу ұзбары 14 негелеге оққы кербеттері. Қаллан тұран бердіғаны бәрілі біт бұланы толырарсын алақтар. Бүгінгі тұрғынан 6-11 оққы керен тұрауыт.
Сайынгайдарга республикага сүз сәтті онағас кейіні клейші тұрбыт. Үйенкі үйіркі хеғат үйәр түбәлтетен еленелі ақпуынлардан ұрақ сірге білетемет. Жекускіға медицина кейіндергер ағыс кейіғі көмен ордылар. Сайынғы сынялан лағырдаргар клейш түхүйтен білетеметі. Бұ кемге эпидемиологтар клейш энцефалититтан анал бұғыры қырыстырден әтелілер. Сайын орталан сайсары рыныгар куоратта ханаға қағайыстывалар итейне дашылағы жон сибиэхе ғуротағын дәлетчі тардалар. Маныха көңіл аты болан ғуротағын сыната күннетті қалбаңны тұрар. Сейхілі келер сюжаққа. Күн орайы болан сайсары бағанай үргінігар аты тұтуы қамағатық әргер. Дария 6 сылы болам. Опыскатын кемігер әргенен кралан әбиске оңыстыр. Осылалар помидор болан бөбе әңі кәлі месіні. Теплотепли сәбілі үнерелерге. Был японский технология гене. Она блин была на бубе, она местная туркелле, перец сладкой. Тон в основном джон шидик лалар. Билгенер гинакка огротахан кураттахан ага хайстволар аглалар. Сүрүнен тулагу вана жатай баханаларыттан комбулубут сивиэй үнү болар. Икси бөлегіттен сылжар Эльвира Баланова биеха қолатыққы ұғыротығын сығаната кәппейкеға тәңме ақдейір. Отчоға әйеқа түйіні ден ұтары тоғылағыд. Құртосқа үйкі мәғақ келеті. Ну, по праздникам үш мәғақ ең бұғылақ. Абурсы помидоры. За 450 ханға жылға. Жо онтон бүкінге бағынай үргінігін сығаната қайдағай. Хортопы қапыста келеті ауғын солковайтан сағыланар. Морковы сүбеклені бір мүйіқтен намтапаттар. Бұсар сырды бұғылы бұт оғырсыну, мүйіқ отыт солковайға ұлық қасып, помидору үкі мүйіғынан бұспыттар. На 45 рублей пойдет 100 Төхінен дәлей сөтчілан чепчирден үргінәк сұрылуатақ соқуына бар. Олыр әрі үрі онлық болбатағын атығыттар бәйелірі ұялылар. Білейін көрігі бұл автонна ұғысылады. Хаттон ағы хуан, мәхі ақты болды. Құртопы ерхан бастығылар үнірін мағантан ағы бұттары екі мәхі ақты қатын сұрылды. Бұл өрі білгер ехенлер ағылық болтыры. Қастелдерін Ну, картофель купила, лук купила, редис купила. Ну, редис 50 рублей, конечно, но ничего, приемлемо тоже. Мантан салгы кең атыйга аны Чугастағы улустартан ұғыротағын келдер яқтырем. Оны тенге айылға маңылақ біләға сүгін қаптағас тартылдыға. Екатерина Амосова, Ильяс Ремятников, Чугускай. Чурапчылуғын түлі инәлігер чағалқан кейіне ұста. Енекенти талысты ұқав. Бүкіндерге әтіңне ғардаққа түбеспіте олығыр құтталы өскетті. Кені түлі пөнінен кепсетер кемігер чағалқан түсті. Бұғылан кемігер ұбайы бар болан бастығы көменің орбуд. Айталина Семенова сюжетігер. Ол күн Енекенти саңа жетін күрөтінің орасылжан ардақтан қотан жиға кербит. Күсті ақ чағалқан кемігер телефоннан кәстел орбуд. Түнде ғана ұрылы бұды. Телефонна. Ол керен 10 минуты олым да оқты. Ол олар бар. Биде дәуетім серге қатар әйіппен. Оныттан ұқты оқ бұл бұдым бәбін қадар қамаппын. Өбін мәйбін әзір әсіппен алық. Сүрақ бұттан алдыра тұғын дүл дәуетті. Ата футбол қым ең бүтінне бұдық жалқан қаябыда қаян қабыты. Сағар қая бүтінне. Бұғылан кемгер жолғы ұбая аттығар бар болан бұғабыд. Умайын спиджені ұмылларан аны тұта масының ұрын олу чүріпшітаға кейін балығаға қалбыд. Білген инокенти хирургия салатығар кәтен көріге сұтар. Кирилігер состояниеті ұланы середне тяжести. Кыра атағығар парестезиялы ағата слева. Тон үші еден тұқ ажоу кейін соғыты, нарушение сердца соғыты. А так бұл келбетігер тұқ бар мероприятия ғразы барды тұтатын ауылдан. Противошоковая симптоматическая тух бартнул бита, разы тут от НКГ, терапия в кардиологии и карбидотесов. Блин, тут относительно удовлетворительное состояние, стабильное, рыгах, тох-то куттал хух.
Манетенге быйылгы куран сайынга этингтен үс ойыр бахара тақсысырытта ден улыстағы ықсалағы бұхымайгы сулыс патахетенлерер. Оттон этинг кемгер Хайдал Жаханарға маннык сүбелері берер. Этингне арда кемгер, например, дияға хэдзе бұлақына түнліктеген хаваған сквозняк оқына ме, форташкалаген хаваған онна оқына ме дымоқоттыңға шөйді хаваған барынген, тоқтан әлікті приборлығын бартынар арағын, онна тоқтан оқтон түнліктен рақ олырықтақын. Она рахна металлическая приборитан предметатомия. Айылға көппетағы түттен көстуде арасы дұл тағарара бар сол. Онуға қаз бір девит сирақтағы болар бұтына адалақ. Айтелин Семенова, Саха телевизиінде чүріпті. Бүкіндерген үрбі қораты ғару студионнар әйтерәттірі қораты хинырастағынға әрге қарбақ тұтулары көтіруге алсын. Үлілігін сағаладылар. Быйыл Сахасырын ұтчат политикатығар министерствадағы ұпытту сыллақ конкурсу ғар Нюрбак орта күттан, бұ сайын сүйірбек елі ағы республикатағы ұстудионнар әтерәттірі благоустройства әйгетігер үләрі кәләлдерін әтісті. Конкурс балығы өнетін бұхырынан муниципалінай тәрілі әдір Джон Кәлер барар соғыларын, астарын өрлерін ойындар итеніне олырор серінен қатшығыр. Оттан қамнас сөйлібірі ұтчат министерствадығар көптәрілілер. Хүбелігін барамыт қорапытын именно эргербет веткай аварийный труктах тутулар бытын көтүрөмөт оно ырастана жабы тени техмин барыбын бу ыраста мыхидерге ханга тутулар ыытары эп онотон оно таханан бу студентне бэлере ме заданиялар кат биттере ол заданияларын толорулуру бехемия күз көмө болуктак бит этере тоглору нурбага келен онлорун тойдорун булат үлелен сагалатылар магнаги күн урукку оройон ыхтыр сиргер турбут тарбак турукта корчу оппу тутулган көтөрдүлөр оттон бүгүн каханара жон улуру сылжыбыт ужастагар көтөрүлүп аке калбыт тип илишелери кочонкалар көтөрүүгө ылыстылар мен дем сүрөт келелеүтүм 2 сылым барда булырын комиссар бүтүн элеүтүм быйыл командир ана бу сосу фушта Абыттан бәлері направляйдылар ханы деремне орага. Нюрбаға, бейін ұлан нюрбағы пыттыра, онына арас деремнелер балылар. Үйхә білулер, үйхә білу елінеңер. Арас-арас курстар, онына арас-арас үйрақтар бұд. Атап, в основном бары суфулар, онына орты үйрақтар мүй алыр. Исловевич үші, үші байыты қағаталар, үші бай сергалар ұбыд, үші байы көрістілер, барды үші. Бир юстата студионнар этерәттере өссе де элбеха биек көлелие эдер жан ырастан тупсаран бербит сиддергер иннекетин саңа тутулар барыяқтара. Онын бойлэдерінен студионнар Нюрбак уарат сайдетігер сүнкен солталақ клааттарын келлерелдера сарбақтамад. Роман Сабинов, Саха телевизиінде, Нюрба. Бұчастағы тағары бұт етеннек, сатоннары көтетімен, әтінге болу.